really anodd. Cwestiynau fel un mas yn straso fi allan mwy na ddyle fe. 5 peth byswn ni yn self-isolatio gyda. So'r eitem cyntaf yw dewis llyfr. Fi wedi ffindo fi hunan yn darllen lot. Awdur fi'n really mwynhau yw Llwyd Owen. A un o'i nofelau fe nes i really mwynhau oedd Taffia. Fi'n caru bod y llyfr yma'n based yng Nghaerdydd a bod yn edrych ar fel y seedy fel underworld o Caerdydd. So ar hyn o bryd fi'n self-isolatio yng Nghaerdydd yn fy nghartre fi. A fi'n ffindo fe'n okay ar hyn o bryd. Fi wedi cael yr amser i ddarllen lot o llyfrau. Fi wedi gweud bys ni'n darllen dros y misoedd blynyddoedd diwetha. Yr un gadget bys ni'n dewis sydd ddim yn ffôn, a fi'n credu bod hwn yn bach o cop-out, ond laptop bys ni'n dewis. Wel, fi'n cymryd bod fi gyda access i'r we, so obviously fi lli watcho fel Netflix a fel Disney Plus a Amazon Prime a'r pethau yna i gyd, so laptop. Fi'n gwrando ar lot o music, fi'n watcho, siwr fod gormod o teledu, ac yn binge-watcho Sex and the City am fel the millionth time, ond home comforts a fel fi just yn ffindo'r amser i trio wneud y pethau byswn ni fel arfer ddim yn neud. Fel fi wedi ffindo fy hunan yn garddio am fel y tro cyntaf erioed a fel fi actually kind of yn mwynhau e. Trydydd peth yw eitem o fwyd. Hwn yw'r cwestiwn mawr, cos fi'n caru bwyd fi. So nes i feddwl am yr eitem o fwyd sy'n mwyaf versatile fi'n credu, beth ti'n gallu gwneud mwyaf gyda. A nes i ddod y penderfynu mai tatws bys o fe. Ti'n gallu gwneud roast potatoes, chips, waffles, potato smileys, jack potatoes. Fi'n caru tatws. Mae'r cyfnod yma wedi bod yn really odd achos fi'n berson sydd yn mynd i weld ffrindiau fi lot, fi'n licio bod o gwmpas lot o bobl, mae teulu fi, ni gyd yn byw yng Nghaerdydd a ni gyd wastad yn tai yn gilydd, yn mynd i weld yn gilydd drwy'r amser. A fi'n cymryd hwnna fi'n ffindo y peth mwyaf odd ar hyn o bryd. So y pedwerydd eitem wedyn yw albwm. Mae'n newid drwy'r amser, mae'n dibynnu pa fath o mood fi ynddo. Rhai top contenders fel Mirores, yr albwm newydd gan Annie Glass, albwm newydd Georgia Ruth, Mai, Mung gan Super Furries. Ond yr un albwm bys ni'n dewis yw Gun Glan Beibl Budur gan Llywen. Fi jyst yn obsessed gyda fe, fi jyst cael mynd nôl at fe drwy'r amser. Fi'n ffindo fe'n comforting iawn, yr albwm. Mae'n neud fi dim ond dda, mae'n neud fi dim ond hapus. Ti'n gallu crio o fe, ti'n gallu canu along gyda fe, a mae jyst yn albwm really da. Cyfnod yw hwn, mae'n mynd i basio, a mae e'n mynd i basio, a hwnna fi'n cadw atgoffa fi hunan fel mae e'n mynd i basio. Bydd ei gyd gobeithio drosodd cyfo hir. A wedyn un peth arall byswn ni'n dewis o gyfer y lockdown. Ydw i'n cael dewis 2 peth, Steffo yw i ddewis 2 peth, achos o'n i'n methu, mae'n toss-up rhwng y 2 beth yma. Rhif 1 yw box set Sex and the City, achos fi'n just yn obsessed with Sex and the City. So, box set Sex and the City a bake fi. Achos bys ni methu byw heb bake fi, ond bys ni methu byw heb Sex and the City box set fi, so y 2 beth yna. Byddwch yn neis i'ch gilydd, ac i chi'ch hunan hefyd, ffeindiwch comfort mewn llyfrau a music. Fi'n mynd i stop nawr. O, mae ci newydd cyfer.